Самые сильные и ловкие батыры сегодняшнего турнира. Третье место титула «Бабжын нааданай зан» и памятного свитка с денежной премией в размере 30 тысяч рублей удостаивается Доржиев Александр, село Хорошебиль. Спонсорами приза являются Федерация стрельбы из лука Забайкальского края и Федерация борьбы Забайкальского края. Александр Доржиев, Хорошевар. Также приз, специальный приз в размере 3000 рублей вручается от Совета муниципального района Агинский район, председателя Аюрова Болот Баторовича. Ваши бурные аплодисменты! Александр Доржиев, «Бабжын нааданай зан». Хоёрдохи һуури титула «Бабжын нааданай арсалан», памятного свитка, денежной премии 50 тысяч рублей удостаивается Дашидоржиев Баир, Сагаан-Уула нютаг, Хувааса аймаг. Приз — бурум, бычок. И специальный приз вручается 5000 рублей от Насыга Валерьевича Бабушапова. Баир Дашидоржиев, Сагаан-Уула. Специальный приз от Насыга Валерьевича Бабужапова в размере 5000 рублей. Главный титул национального троеборья «Бабжын нааданай абарга баатар». Памятный свиток, денежная премия 100 тысяч рублей удостаивается Бато Дараев, сельское поселение Судантуй, Абхан-Харгана аймагай, 40 наһатай Бато Дараев, Һүдэнтэ һуурин дааган бүлэгтэй жеребец. А также абарга баатарта специальный приз 5000 түхэриг от Жаргала Владимировича Жапова. Халуунаар альга ташыт, Бато Дараев, Баир Дашидоржиев, Александр Доржиев. Манай мүнөөдэрэй баатар абарганар. Абарганарнай байжа байгты, хүлеэжэ байгты. Холбоо! Эй! Ямар хүн? Амар мэндэ, хүндэтэ арад зон. Бидэ Һүдэнтэ нютагай, би хадаа толгойлогшо, Нагбаев Жаргал Жабхаланович, администрациин толгойлогшо. И хүдөө ажахымнай агрокооперативэй түлөөлэгшэ Саганов Наран Молдиевич хоёр тайзан дээрэ гараад байнабди. Тиигээд мүнөөдэр илаһан нютаг хүбүүн Батодо арад зоной зүгһөө ехэ баярые хүргэнэбди нютагаа суурхуулһандань. 40 наһа хүрэжэ, гурбадахи наадандаа илажа гараа ха юм даа. Тиигээд лэ бэрхэ даа манай Бато. 6 жэлэй саада тээ Батодо буряад эбэр ном абажа үгөө һэмди, Һүдэнтын хүбүүд. Энэ Бабжын нааданда хабаадаханай түлөө. Тиигээд тэрээгээр эхилээд лэ Батомнай үсэд хүн ябаһаар ябаад лэ илажал гарабал даа. Һайн даа, Бато. Үдэшын амар мэндэ. Бата даа, Һүдэнтэ нютагай арад зоной зүгһөө нэгэ даага бэлэг баринабди. Шүүһэн түлөө. Бидэ Баяр хүбүүндээ тоже бэлэг бариулха һананабди. Иимэл Дашадоржиев Баярта. Маанадшье түрэлхидэй нэрэһээ. Маанадшье саашань иигэжэ баярлуулжа ябахыень хүсэнэбди. Бэрхэ хүбүүн. Иимэл баринабди. Баяр Дашадоржиевта түрэлхидынь һайхан кавалер мэл гээшэ гү даа. Кавалер мэл бэлэглэжэ байна, альгаа ташыт. Хүндэтэ нютагайхид, хабаадагша хүбүүднай, эндэ ерээд байһан айлшад, бултандатнай Агын аймагай захиргаанай зүгһөө халуун баярые мэдүүлнэбди, оргкомитедэй зүгһөө. Таанадгүйгөөр иимэ ехэ дэмбэрэлтэ хэрэг бүтэхэгүй бшуу даа. Иигэжэл бэеэ һорижо, мориёо һорижо, мэргэн шамбайгаа туршалсажа, энээнэй хойто 2 жэлэй удаа дахин уулзахамнай болтогой. 2025 оной зун үдэр гарахадаа бултыетнай урихабди, хүлеэн тодон байгаарайгты. Ага нютагаймнай габьяата тамиршад амгалан байдалтай амар жаргажа, аша габьяатай болтогой! Энэ һайндэрөөр мэлзэн хүргэел, эльгэ зүрхэеэ уяран золгоёл, залуу наһандаа заяагаа олоёл, зүрхэ сэдьхэлээ нэгэдэн тараял. Дорогие друзья, до встречи на следующем национальном троеборье «Бабжын наадан». Дахин уулзатараа баяртай!